Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bunda, ketemu lagi bersama saya di channelnya Baju Yuli Syari Sejak Dini. Bunda, di video kali ini saya mau mereview ini ada obat Paratenza paracetamol. Tapi sebelum ke pembahasan lebih lanjut, saya mau disclaimer dulu sama Bunda semua. Saya bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi saya tahu informasi tentang obat ini berdasarkan website yang saya baca ataupun tulisan yang tertera pada kemasan gitu ya. Jadi si Paratenza paracetamol ini adalah obat berbentuk suspensi yang diproduksi oleh Evars. Terus Paratenza ini juga mengandung paracetamol. Ada ini Podoperenin HCY, terus ada dextromethorphan HBE, terus ada kloropinamin malit. Terus ini juga paracetamol yang berfungsi untuk menurunkan demam, menghilangkan rasa nyeri, gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk tidak berdahak. Untuk dosisnya di sini tertulis untuk anak-anak usia 2-5 tahun itu setengah sendok takar. Terus untuk anak usia 6-12 tahun itu 1 sendok takar. Dewasa dan anak di atas 12 tahun itu 2 sendok takar 3 kali sehari. Semuanya 3 kali sehari ya Bunda. Terus ini untuk efek sampingnya sendiri, ini tuh mengantuk, terus gangguan pencernaan, insomnia, gelisah, eksploitasi, tremor, takikardi, aritmia, ventrikuler, mulut kering, papilasi atau sulit berkemih. Terus untuk penggunaan dosis besar dan jangka panjang menyebabkan kerusakan hati, seperti itu ya Bunda ya. Nih. Sini juga tertulis ya untuk menurunkan panas, meringankan batuk, pilek, rasa nyeri, influenza. Nih, di sini juga tertulis banyak banget untuk peringatan dan perhatiannya. Terus di sini juga tertulis penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini untuk lihat box warning. Oke, sekarang kita buka dulu aja ya Bunda kemasannya. Kita lihat nih, jadi dalamnya itu cuman ada obat sama ini sendok Bunda. Nih, jadi di sini tertulis hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal. Terus tidak dianjurkan untuk anak di bawah 6 tahun, wanita hamil dan menyusui, kecuali atas petunjuk dokter. Selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin ya Bunda, karena emang tadi kan efek sampingnya itu bisa menyebabkan kantuk katanya ya. Lalu hati-hati penggunaan obat bersamaan dengan obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Terus di sini juga tertulis penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol dapat meningkatkan resiko kerusakan fungsi hati. Terus hati-hati untuk penderita debil dan hipoksia atau kekurangan oksigen. Terus di sini juga tertulis dapat menyebabkan depresi pernafasan dan susunan saraf pusat pada penggunaan dengan dosis besar atau pada pasien dengan gangguan fungsi pernapasan misalkan asma atau emfisema, seperti itu ya. Untuk cara penyimpanannya cukup disimpan di bawah suhu 30 derajat Celcius dalam wadah tertutup rapat dan hindarkan dari cahaya matahari langsung. Untuk pengemasannya ini obatnya disimpan dalam botol berbahan kaca ya Bunda ya, jadi harus disimpan di tempat yang aman, jangan terlalu tinggi gitu ya Bunda ya. Untuk harganya ini lumayan ya Bunda ya. Setelah saya cek di online shop, ini tuh ada yang jual dari harga 9.000 sampai 11.000 rupiah ya Bunda ya. Jadi berbeda setiap apoteknya itu.
Oke bunda, cukup sekian untuk review obat kali ini, semoga bermanfaat. Terus untuk bunda-bunda yang sedang mencari baju gamis anak, baju koko anak, ataupun jilbab untuk bundanya, bunda bisa langsung cek website kita bajuyuli.com. Terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.